Président. Shabbat Shalom, chers amis, et bienvenue. Nous commençons l'office de Shacharit, l'office du matin de Shabbat, à la page 74. Adon Olam Hashem Malach B'Kol Yisir Nivra Le'et Nasa B'Chefso Kol Azai Melech Shemo Nikra Ve'achare Kichlot HaKol Levado Imloch Nora Ve'u Aya Ve'u Ove Ve'u Yeye B'Tifara Ve'u Echad Ve'en Sheni Le'am Shilelo Le'achmira B'li Reshit B'li Tachlit Ve'lo Ha'oz Ve'am Yisra Ve'u Eli Ve'chai Goali Ve'tzochev li Ve'etzara Ve'u Nisi Umanos li Menat Kosi Ve'yom Ekra Be'yado Avtid Ruchi Ishan Ve'ayira Ve'im Ruchi Geviati Adonai li Ve'lo ira Elohai Neshama Shezabit Orai Ata Beratata Etzartata Nefarta Bi Ve'ata Meshamra B'kirvi Ve'ata Tidlit Lamilach Hazira Bilatid Lavo Kol Zeman Shan Shema V'kirbi Modeh Ani Lefanecha Adonai Elohai V'lo Avotai Ribon Kol Hamasim Adon Kol Hanshamot Baruch Ata Adonai Hamachazir Neshamot Livgarim Metim V'iratzon Milefanecha Adonai Elonu V'lavotenu Shargilenu Toratecha V'dabkenu Mitzvotecha V'al Tovienu Lo Lidechet V'lo Lide Averavavon V'lo Lide Nisayon V'lo Lide Vizayon V'al Tashlet Banu Yetzerara V'al Chikenu Madam Ra Umecha V'ra V'dabkenu Misato Masim Tovim V'chofet Yitzrenu L'eshtabed Lach Utnenu Ayom Ufchol Yom Lechen Ulchesed Ulrachamim Beinecha Uve'ene Chol Orenu V'zik Milenu Chassadim Tovim Baruch Ata Adonai Hagomel Chassadim Tovim Lamo Yisrael Ye'iratzon Milefanecha Adonai Eloi V'lovotai Shetatzileni Ayom Ufchol Yom Me'azefanim U'me'azut Panim מאדם רע ומחבר רע ומשכן רע ומפגע רע ומסתן משחית מדין קשה ומבעל דין קשה בין שהוא בן ברית ובין שאינו בן ברית לעולם יהיה אדם ירא שם בסתרו וגלוי ומודה על האמת ודובר אמת בלבבו ישכם ויאמר ריבון ריבון כל העולמים לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנו לפניך כי על רחמך רבים אנחנו מחיינו
מחסדנו, מה צדקנו, מה ישועתנו, מה כוחנו, מה גבורתנו, מה נאמר לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, הלא כל הגיבורים, כהיין לפניך, ואנשי השם כלו היו וחכמים כבלי מדע, ונבונים כבלי השכל, כי רוב מעשיהם תוהו בימי חיים ולפניך, ומותר אדם מן הבהמה יין, כי הכל הבל, אבל אנחנו עמך בני בריתך, בני אברהם ואברהם שנשבעתנו בהר המוריה, זרע יצחק יחידו שנקד גב המזבח, עדת יעקב בנך בכורך שמאהבתך, שאהבת אותו משמרתך ששמרת בו, קראת את שמו ישראל וישורון, לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשברך ולפארך ולברר ולקדש ולתת שבח ובדיה לשמך, אשרנו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו, מה יפה ירושתנו, אשרנו שאנחנו משקיעים ומריבים ערב ובוקר ומורים פעמיים בכל יום, שמע ישראל ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אתה הוא עד שלא נברא עולם, אתה הוא מי שנברא עולם, אתה הוא בעולם הזה ואתה הוא לעולם הבא, קדש את שמך, על מקדיש את שמך וקדש את שמך בעולמך ובשבועתך תרים ותגביה קרננו, ברוך אתה אדוני המקדש שמו ברבים. À la page 82. ברוך שאמר והיה עולם, ברוך הוא ברוך עושה וראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב לרעיו, ברוך חי וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל האב הרחמן, המהולל בפי עמו, משובח ומפואר בלשון חסידיו ועבדיו, ובשיר דוד עבדך נעלה לך אדוני אלוהינו, בשבחות ובזמירות נגדלך ונשברך ונפארך ונזכיר שמך ונמירך מלכנו אלוהינו יחיד חי העולמים, מלך משובח אתה אדוני מלך מהולל ותשבחות. Nous sommes à la page 90 pour le psaume 145. אשרי יושבי ביתך עוד יללוך סלה, תהילה לדוד ארום ממך אלוהי המלך, ואברך שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומולל מאוד ולגדולתו אין חקר. הדר כבוד הודיך ודברי נפלותיך עשיך. זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו. טוב אדוני לכל ורחם על כל מעשיו. כבוד מלכותך יאמרו וגבורותיך ידברו.
מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. הנה כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. רצון יריב יעשה, ואת שבתם ישמע והושיעם. ואת כל הרשעים ישמיט. תהילת אדוני ידבר פי, ויברר כל בשר שם קודשו. ואנחנו נברך יה מעתה Alléluia. À la page 96. Alléluia, Alléluia, El Bekocho, Alléluia, Alléluia, Berkiauzo, Alléluia, Alléluia, Bigvurotav. Alléluia, Kerov Gudlo, Alléluia, Alléluia, Beteka Shofar, Alléluia, Benevel Vechinor, Alléluia, Alléluia, Betofu Machol, Alléluia, beminim ve'ugav, Alléluia, Alléluia, betzitzele shama, Alléluia, Alléluia, betzitzele trua, Alléluia, kolan shamate Alleluia, Alléluia. Kolan shamate Alleluia, Alléluia. Baruch Adonai Leolam, Amen ve'amen. Baruch Adonai Mitzion Shochen Yerushalem, Alléluia. Baruch Adonai Elohim Eloi Israël, Oseh Niflot Levado, Baruch Shem Kevodo Elohim, ve'imalech Kevodo et kol haaretz, Amen ve'amen. Baruch Adonai Leolam, Amen ve'amen. Baruch Adonai Mitzion Shochen Yerushalem, Alléluia. Baruch Adonai Elohim Eloi Israël, Oseh Niflaot Levado, Baruch Shem Kevodo Leolam, ve'imalech Kevodo et kol haaretz, Amen ve'amen. Nishmat kol chai tevarech et shimcha Adonai Eloheinu, ve'ruach kol basar tefaer utromem, zirecha malkeinu tamid. Haolam ata el, umibal adecha en lanu melech goel, u'moshiach podeh u'matzil, u'mfarnes u'mrachem, bechol etzar v'tzukah. En lanu melech ela ata, Elohei harishonim ve'acharonim, Eloah kol beriot, Adon kol toladot, Hamiulal bechol atishbachot, Hamneg olamo bechesed, uvriotav berachamim, V'Adonai yer lo yanum v'lo yishan, Hamorer yeshelim, V'amekitz nirdamim, V'amesiach ilmim, V'amatir asurim,
והזוקף כפופים לך לבדך, אנחנו מודים. אילו פינו מלא שירה כמלשוננו, רינה כהמון גלה ושפתותינו שרק מרקיע, ועינינו מאירות כשמש וחי הירח, וידינו פירושו כשרי שמיים, ורגלינו כלות כאיילות. הן אנחנו מספיקים להודות לך אדוני אלוהינו ולאבותינו ולברך את שמך על אחת מאלף אלפי אלפים וריבי רבבות פעמים הטובות שעשית עם אבותינו ועמנו ממצרים. גאלתנו אדוני אלוהינו מבית עבדים פדיתנו, ברעב זנתנו, ובשבע קלקלתנו, מחרב הצלתנו, ומדבר מילתנו, ומחליים רעים ונאמנים דילתנו עד הנה. עזרונו רחמך ולא עזבונו חסדך, ואל תדשנו אדוני אלוהינו לנצח. Au milieu de la page 100. Shabbat anim ata tishma, tzakat adal takshiv etoshia, hael betatsuot ozecha, hagadol birvot shemecha, hagibor lanetzach, והנורא בנורותיך מלך היושב על כיסא רם ונישא, שוכן עד מרום וקדוש שמו, וכתוב רנוצקים באדוני לישרים נאוות תהילה, לפי ישרים תתרומם, ובדברי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים ישתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ. כי לא אחד אדוני אלוהינו ולאבותינו, שיר ושבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה, נצר גדולה גבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות, ברכות והודאות, מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול בתשבחות, אל ההודעות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך אלכי העולמים. Vous pouvez vous lever à la page 104. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. Vous pouvez vous asseoir. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כאדוני. הכל יבס אל היוצר הכל, הרגע ובעברו יונתו, שחרר מזרח. ובקח חלוני רקיע, מוציא חמה ממקומה ולבנה ממכון שפתה. ומעולם כולו יושבה, שבחר המידה
מאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית. עם שבא מצא מנעשה אלוהי עולם ברחמך רבים רחם עלינו. אדון עוזנו צור משגבנו מגן אישנו משגב בעדנו. אין כערכך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. ואין דומה לך מושיענו לתחיית אל אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה. לאל אשר שבת מכל המעשים ביום השביעית עליו ישב על כיסא כבודו תפארת אתה ליום המנוחה עונג קרא ליום השבת זה שבח של יום השביעי שבו שתם מכל מלאכתו ויום השביעים שבר ואומר מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני לפיכך יפארו ויברכו לאל כל צוריו שבח יקר גדולה ייתנו לאל מלך יוצר כל המנחיל מנוחה לעמו ישראל בקדושתו ביום שבת קודש שמך אדוני אלוהינו יתקדש וזרעך מלכנו יתפאר בשמיים ממעל ולארץ מתחת תתברך מושיענו
על שבח מס ידיך, ועל מאורי אור שעשית, יפרוך סלע תתברך, צורנו מלכנו וגלנו בורא קדושים, ישתבח שמך לעד מלכנו, יוצר משרתים, והשם משתף כולם נאמרו מעולם, קדושה כולם, כאחד ואומרים ביראה. קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ, כבודו ואופנים, וחיות הקודש, ברעש גדול מן עצים למצורפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברור כבוד אדוני ממקומו לאל, ברור נעימות יתנו. אל חי וקיים, זמירות יאמרו, ותשבחות ישמיעו, כי הוא לבדו פועל גבורות, עושה חדשות בעל מלחמות, זורע צדקות, מצליח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, אדוני נפלאות, אדוני נפלאות, המחדש בטובו בכל יום תמיד. כאמור לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, אור חדש מעליהו ברור אתה אדוני יוצר. אהבה רבה אהבתנו, אדוני אלוהינו חמלה גדולה ותרחם אל תעלנו. אבינו מלכנו בעבור אבותינו שבטחו בך ותלמדם חוקי חיים, כן תכוננו תלמדנו אבינו האב, הרחמן המרחם רחם עלינו, ותן בליבנו לאבינו להשכיל, לשמוע ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה והאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו מצוותיך, ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש לעולם ועד, ולא נבוש לעולם ועד, כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו, נגילה ונשמחה, נגילה ונשמחה בישועתך ואבינו. Le shalom מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו כבוד לארצנו, כי אל פועל ישועות אתה. ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשם הגדול סלע באמת, להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. La page 112.
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשובך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטלפות בעיניך, ורטפתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי מטר ארצכם ואיתו יורה ומלקוש, ואספת דגניך ותירושך וצריך, ונתתי עשב שדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, ישמרו לכם. אשר אדוני נותן לכם, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לטלפות בעיניכם, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשובך ובקומך, ורטפתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם ומבניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם, כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצי כנף פתית תכלת, והיה לכם לציצית וריתם אותו, וזררתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. Vous pouvez vous asseoir. אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן. אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו גואלנו גואל אבותינו, ואין לנו עוד אלוהים זולתך סלה. צור ישראל ומה בעזרת ישראל, ובדחי
ונומר יודיו ישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש. אתה אדוני גאל ישראל. Si vous voulez bien vous lever, la page 118. À la page 118, la Hamida. Je précise pour nos amis qui sont de l'autre côté et qui n'ont peut-être pas le même sidour, le même livre de prière. Donc à présent, c'est la Hamida. Et je salue en même temps tous ceux qui se trouvent à Oulgat, à Deauville, à Trouville, enfin sur toute la côte. Je vois les noms ici, ou même jusqu'à Ranana. Voilà, donc je salue celles et puis ceux qui sont ailleurs, mais il y en a que je suis parvenu à identifier autour de la côte normande. Donc page 118. Adonai, Sevaday Tifta, Ufiagid et Ilatecha Baru, Ata Adonai, Eloheinu, Velohe Avoteinu, Elohe Avraham, Elohe Yitzchak, Elohe Yaakov, El Hagedol Hagibor, Ve'anora, El Elyon Gomer Chasadim Tovim, וקונה הכל, וזורך חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו ואהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מעין אברהם, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים את נתן והושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים וחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, שומר נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידות מלך, מלך במיתום חיי, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה, ואמר קדוש, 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 אדוני צבאות, לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציוננו קדוש, הללויה. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה ברוך, אתה אדוני האל הקדוש ישמח משה.
Modi Malach Mula Sheata Ua Dena et Al Kulam Barak. Shalom, Tova, Baruch Atah Adonai, Yam Barech, Israël Shalom. Yid Gadal, Veikadash Shemer Rabba. Amen. Ve'alma Divrach Eruté Ve'amir Malchoté Ve'atzmach pour Kanev Karev Mashiachet. Amen. Ve'chayechon U'vyomechon U'chadechol Ve'et Yisrael Ba'gala U'nizman Kariv Ve'imru. Amen. Amen. Yeshem Rabba Ve'alam Le'al Maya Yitpara V'yishtabar V'yitpa'ar V'yitroma V'yitnaseh V'yitadar V'yitaleh V'yitalal Shmei L'Kudshah Berechu. Amen. Ve'elam Min Kol Bechata Ve'shirata Tush Bechata Nechem Adam Miran Ve'alma Ve'imru. Amen. V'yitkabbal Selotonu V'atodokol Bet Yisrael Kodam Avod Yishmaya V'ar'a Ve'imru. Amen. Ve'e Shlama Rabba Min Shemaya V'chayim Aleinu V'al Kol Yisrael Ve'imru. Amen. Ose Shalom Imromar Ouya Ase Shalom Aleinu V'al Kol Yisrael V'al Kol Ben Adam Ve'imru. Amen. Amen. Mes chers amis, nous procéderons à présent à la sortie de la Torah, à la page 142. Vayehi bin Soharon, Vayomer Moshe, Kum Adonai, Veyafutzu Oyevecha, Veyanusu Mesanecha, Mesanecha, Mipane. Est-ce que vous voulez chanter ça? Oui. Mitzion Tetze Torah Udvar Adonai Mirushalayim. Baruch Shenatan HaTorah Le'amo Yisrael B'kdushato. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Erad Eloheinu Gadol Adonenu Gadol Shemo. Gadolu l'Adonai iti unoromema shemo yachdav. Lecha Adonai Agdula Agevura Ve'atiferet. Oui, un petit peu, ouais.
première montée. Ouais, c'est le chapitre 17, 1-16. Chol bashamayim uba'aretz lecha Adonai hamamlacha ve'amitnaseh lechol lerosh lechol lerosh al shlosha devarim al shlosha devarim al shlosha devarim ha'olam Shlosha devarim. C'est toi qui dis? Non, c'est toi qui dis, c'est moi qui dis. Ah non, je comprends pas. Je suis juste après. Shlosha devarim ha'olam ha'olam על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. וזאת התורה שעשה משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה תורת אמת נתננו תורת אמת נתננו תורת אמת נתננו ברוך השם בחר בנו. Vous pouvez vous asseoir. La paracha que nous lisons ce Shabbat, vous avez dû entendre exactement la même chose la semaine dernière. La paracha que nous lisons ce Shabbat est la paracha Acharemot, et vous avez pensé qu'il n'y a que des parachot Acharemot, mais c'était un choix qui a été fait dans les communautés de Gem. Enfin, pas toutes justement, parce qu'à Marseille, oui, Shabbat dernier, ils ont fait le 8e jour de fête, donc on n'a pas lu Acharemot, mais à Paris, en tout cas, c'était fait ainsi. Comment? Tradition méditerranéenne. Très méditerranéenne, voilà, c'est ça, provençal. Et donc nous allons relire Acharemot et pour la première montée, ça va être notre ami Jean Mimouni qui va lire la première alia puisque c'est la paracha de sa bar mitzvah. C'est la paracha de sa bar mitzvah et qui était il y a quelques années, mais ça coïncide aussi avec la première année de la disparition de son papa, Lucien Mimouni, Zichrono Livracha, et je saluer Maïté également, Jean, Yochanan. Alors, toi, tu vas lire, tu fais la première alia, quoi, d'accord? Pas tout le, tu vas jusqu'au, oui, mais pas tout le chapitre, parce qu'on va lire un petit peu. Le premier verset, ouais. Voilà, tu peux jusque-là éventuellement, tu crois? Jusqu'à Israël? Rapporte. Tu crois que tu arriverais jusque-là ou pas? Ou plus... Non, là, par là, à Charles. Bon, on verra. Non. Tu t'arrêtes. Gad, moi, c'est un peu long. Yamod Rishon Gad ben Rabbi Immanuel Vetzipora Lirvod Torah Lirvod Shabbat Lirvod Hamakom. Vous pouvez vous lever pour la première montée, parce que quand c'est un président, un rabbin, on se lève. En plus, élu, parce que les rabbins ne sont pas élus, les présidents le sont, donc encore plus de légitimité. Ah non. Élus par leur père. Oui, c'est pas. Baruch et Adonai Mevarach. Baruch Adonai Mevarach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher bar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vous pouvez vous asseoir, donc la paracha Acharemot, j'en ai le Rishon, le début. Non, c'est un peu plus loin.
c'est un peu plus loin. Ah, il lit un peu plus loin. J'ai plus loin, tu l'as vers la parole. Ah bah c'est bien, c'est ce qu'on lit, justement. Ouais. C'est bien. C'est bien. Formidable. Donc toi, tu lis à partir de... Là, on est à Béni Ici, le Israël. réveil. Ouais. Ah bon, c'est ce qu'on lit alors, bah, c'est très Ah bien. Donc c'est exactement notre lecture de cette année. Bah voilà, c'est ça. Ouais, c'est ça. Voilà, bah, très bien. Bon. Ah, très bien. Page Et la 172. Ouais, c'est ça. Et j'avais passé des heures à préparer la paracha. Allez, vas-y. וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל אחרון ואל בניו ואל כל בני ישראל ותריהם זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או כסף או עז במחנה או אשר ישחט מחוץ למחנה ואל פתח ואל מועד לא הביאו להקריב קורבן לאדוני לפני משכן אדוני מלאכוש לאיש ההוא דם שפר ונחת האיש ההוא מקרב ההוא למען אשר ישבו בני ישראל את דבריהם אשר הם דבריהם על פני השדה ואביהם לאדוני אל פתח ואל מועד אל הכהן ודברי שלמים לאדוני אותם וזרק הכהן את הדם על המזבח אדוני פתח ואל מועד והכתיב אחרי לב ניחוח לאדוני ויזבח עודד דבריהם לשיריהם אשר הם זונים אחריהם חוקת עולם תהיה זאת לכם לדורותם. חזק וברוך. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתורנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Chazak ou Baruch, Chazak, Chazak. Qu'est-ce que vous voulez? C'est bon? D'accord, très bien. Très bien, très bien. Agnès. Quel est ton prénom hébraïque? Sarah. תעמוד שני, שרה בצע לרבוד התורה ולרבוד השבת ולרבוד המקום. ברוך אתה אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בנו מכל חיים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ועליהם. ועליהם תאמר איש איש מבית ישראל ומן הגר אשר יגור בתוכם אשר יעלה על ההר עוז ועל פתח ואל מועד לא הביאנו לעשות אותו לאדוני ונחת האיש ההוא מעמיו ואיש איש מבית ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יאכל כל דם ונתתי בני בנפש על החטא את הדם והרתי אותם מקרב עמו כי נפש הבשר בדם הוא ואני נתתיהו לכם על המזבח לכפר עליו את נפשיתכם כי הדם הוא בנפש יכפר על כן אמרתי לבני ישראל כל נפש מכם לא תאכל דם והגר הגר בתוככם לא יאכל דם ואיש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בתוככם אשר יצא ציד חיה או עוף אשר יאכל ושפך את דמו וכיסהו בעפר. Vous avez une leçon après.
là. Oui. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher natan yanu Torah emet vehayi olam nata b'tochenu Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Si vous voulez bien vous lever, nous allons. Alors aujourd'hui représente le Yortzeit, l'Asgir, l'anniversaire de la disparition de notre chère Alexandra Léris, ta fille, ma nièce, celle de Jacques, et qui nous manque terriblement, qui était partie un Shabbat également. Ouais, c'est un Shabbat, hein, puisqu'on était venu avec nos Lévim à Motzei Shabbat. Est-ce qu'on peut évoquer le nom de quelqu'un qui est mort aussi comme elle, mais hier, qui n'est pas encore enterré? Non, on peut faire le Kaddish qu'après l'enterrement. Ouais, absolument. Donc je vais dire le Kaddish pour honorer la mémoire d'Alexandra, et puis nous y associons également le souvenir de ton papa, Lucien Mimouni. Yed Gadal Vetkadash Shomer Rabba. Ve'alma Divra Chirute Ve'amir Malchute Ve'atzma pour Kanev Vikarev Meshiche. Le Chayechon Uviomechon Ufredechol Bet Israël Bagala Uvizman Kariv Ve'imru. Amen Shomer Rabba Barar Olam Lameh Amaya Yitbarar Ve'ishtabar Ve'itpa'ar Ve'itromam Ve'itnase Ve'itadar Ve'it'ale Ve'it'alal Shme Dekutsha Berechu Ve'ela min kol bichata ve'shirata tush bechata v'nechmata damiran be'alma ve'imru Amen Yuesh lama rabamin shma yachaim ve'sava ve'shua ve'nechama ve'shezava urfua ugeula uslecha ve'rapara ve'revar vatzala lanu locho alamu Yisrael ve'imru Amen Ose shalom imromav uvrachama v'yase shalom aleinu ve'kol amo Yisrael ve'imru Amen. Oui, alors c'est... Oui. Je sais pas. Non, on en est là. Non, je sais que ici, mais on va suivre à partir de ça, on en est là. Hop, là. Qui nefesh. Qui nefesh. Ben Zion. Yamod Shlishi Ben Zion Ben Eliyahu Lirvod HaTorah Lirvod HaShabbat Lirvod HaMakom. Baruch Adonai Mevorach. Baruch Adonai Baruch Adonai Mevorach Leolam Vaed. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher בחר בנו עולמים ונתן לנו את תורתו. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Juste pour vous dire, le passage que nous lisons maintenant, là, que nous allons lire maintenant, c'est très sérieux ce que je vous dis, c'est le passage qui est repris très souvent, probablement parmi vous, par les personnes végétariennes, parce qu'ici, on nous donne l'interdiction de consommer du sang d'un animal. Et on sait très bien, pour nous autres qui sommes carnivores, que c'est très difficile, à part une cache-route très stricte, une cacharisation très précise et ainsi de suite, de s'assurer qu'il n'y ait plus du tout de sang que nous puissions consommer lorsqu'on mange de la viande. Et donc les végétariens disent, bah voilà, il faut suivre exactement le principe qui nous est donné ici dans la Torah. Voilà, bon appétit. Ki nefesh kol basar damo benafsho ובאומר לבני ישראל דם כל בשר לא תאכלו כי נפש כל בשר דמו היא כל אוכליו יכרת וכל נפש אשר תאכל נבלה וטרפה באזרח ובגר וכיבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד הערב ותאר ואם לא יכבס ובשרו לא ירחץ ונשא עוונו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת והעולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד רביעית ציפורה בת
Sarah, lirvod à Torah, lirvod à Shabbat, lirvod à Makom. Baruch Adonai Borach Olam Vaed. Amen. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני אדוני אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו, את משפטי תעשו ואת חוקותיי תשמרו, ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטי אשר יעשה אותם אדם וחי בהם, אני אדוני. Amen. Respire Rocha. Si vous voulez bien vous lever. Donc, il faut essayer de Torah, et puis vous essayez là. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, על יד אדוני ביד משה. Vous pouvez vous asseoir, nous allons écouter la traduction française de cette paracha, enfin de ce tiers de la paracha. L'Éternel parla à Moïse en ces termes. Parle à Aaron et à ses fils ainsi qu'à tous les enfants d'Israël et dis-leur, voici ce que l'Éternel m'a ordonné de dire. Tout homme de la maison d'Israël qui égorgera une pièce de gros bétail ou une bête à laine ou une chèvre dans le camp ou qui l'égorgera hors du camp sans l'avoir amené à l'entrée de la tente d'assignation pour en faire une offrande à l'Éternel devant son tabernacle, il sera réputé meurtrier. Cet homme, il a répandu le sang et cet homme-là sera retranché du milieu de son peuple. Afin que les enfants d'Israël amènent leurs victimes qu'ils sacrifient en plein champ, qu'ils les amènent désormais à l'Éternel, à l'entrée de la tente d'assignation, au pontife, et qu'ils les égorgent comme victimes rémunératoire en l'honneur de l'Éternel. Et le pontife lancera le sang sur l'autel de l'Éternel à l'entrée de la tente d'assignation, et il fera fumer la graisse comme parfum agréable à l'Éternel. Ils n'offriront plus leur sacrifice aux démons, au culte desquels ils se prostituent. Que cela soit une loi immuable pour eux dans leur génération. Tu leur diras encore, quiconque de la maison d'Israël ou des étrangers qui séjourneraient parmi eux offrira un holocauste ou un autre sacrifice et ne conduira pas la victime à l'entrée de la tente d'assignation pour qu'on leur destine à l'Éternel, cet homme-là sera retranché de son peuple. Quiconque aussi, dans la maison d'Israël ou parmi les étrangers établis au milieu d'eux mangera de quelque sang, je dirigerai mon regard sur la personne qui aura mangé ce sang et je la retrancherai du milieu de son peuple. Car le principe vital de la chair gît dans le sang, et moi je vous ai accordé sur l'autel pour procurer l'expiation à vos personnes, car c'est le sang qui a fait expiation pour la personne. C'est pourquoi j'ai dit aux enfants d'Israël que nul d'entre vous ne mange du sang, et que l'étranger résidant avec vous n'en mange point. Tout homme aussi, parmi les enfants d'Israël ou parmi les étrangers résidant avec eux, qui aurait pris un gibier, bête sauvage ou volatile, propre à être mangé, devra en répandre le sang et le couvrir de terre. Car le principe vital de toute créature, c'est son sang qui est dans son corps. Aussi, ai-je dit aux enfants d'Israël, ne mangez le sang d'aucune créature, car la vie de toute créature, c'est son sang. Quiconque en mangera sera retranché.
Toute personne indigène ou étrangère qui mangerait d'une bête morte ou déchirée devra laver ses vêtements, se baigner dans l'eau et rester souillée jusqu'au soir où elle deviendra pure. Que si elle ne lave point ses vêtements et ne baigne point son corps, elle n'en portera la peine. Vous voulez continuer encore ou pas? Eh ben, je ne sais pas. Parce que là, j'arrive au verset 18. Parce qu'il faut que je me cale sur de toute façon sur le... Vous m'arrêterez. Oui. L'Éternel parla à Moïse en ces termes. Parle aux enfants d'Israël et dis-leur, c'est moi l'Éternel qui suis votre Dieu. Les pratiques du pays d'Égypte où vous avez demeuré, ne les imitez point par les pratiques du pays de Canaan où je vous ai conduit. Ne les imitez pas et ne vous conformez point à leurs lois. C'est à mes statuts que vous devez obéir, ce sont mes lois que vous respecterez dans votre conduite. C'est moi l'Éternel qui suis votre Dieu. Merci. Alors, la Haftara que nous lisons, j'imagine que certains d'entre vous se sont déjà précipités sur la Haftara de Acharemot, mais ce n'est pas la Haftara de Acharemot que nous lisons. Nous lisons la Haftara de veille de Rosh Chodesh, puisque nous allons avoir le bonheur d'entrer après Shabbat dans le nouveau mois de Iyar. Donc il y a une Haftara qui est tout à fait dédiée, dont je vous parlais hier soir, pour celles et ceux qui étaient présents. Je disais que la paracha, on n'a pas lu ce passage-là dans la paracha aujourd'hui, mais une paracha qui est très dure parce que là, on s'est arrêté juste avant toutes les abominations. Vous savez qu'on lit à Kippour, la série des abominations, les nullités, ainsi de suite, tout ce qui nous est interdit. Et cette série d'abominations se termine de façon très, très étrange sur un verset qui condamne ensemble homosexualité et zoophilie dans un même verset. C'est très dur, c'est une paracha qui est très dure. Et la Haftara, celle-là, celle de veille de Rosh Chodesh, et cette très très belle Haftara, ça met un petit peu de baume au cœur, que vous trouverez à la page 400, qui est tirée du premier livre de Samuel, et qui nous raconte l'histoire de David et de Jonathan, dont on nous parle très pudiquement, généralement comme une très belle histoire d'amitié entre deux hommes, mais qui est certainement bien plus qu'une histoire d'amitié. Et c'est précisément un très joli, j'allais presque dire pied de nez, mais enfin une belle réponse, voilà, du berger à la bergère par rapport à la dureté de la paracha et la réalité des existences et des sentiments qui peuvent exister. Donc nous sommes à la page 400. On va la lire en hébreu, il n'y aura pas de traduction en français, donc vous pouvez la suivre en français pendant ce temps, mais vraiment très très joli. Et donc, c'est la Haftara qu'on lit traditionnellement veille de Rosh Chodesh, puisqu'elle commence en disant demain, c'est demain Rosh Chodesh. Machar Chodesh. Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar binvim tovim. ורצה ודבריהם הנאמרים באמת, ברוך אתה אדוני, הבוחר בתורה ובמשה עבדו, ובישראל עמו, ובנביאי האמת והצדק. ויאמר לו יונתן מחר חודש, ונפקדת כי פקד מושבך, ושילשת תרד מאוד, ובאת אל המקום אשר נסתרת שם ביום המעשה, וישבת אצל האבן האזל, ואני שלושת החיצים צידה אורה, לשלח לי למטרה. והנה שלח את הנער, לך מצא את החיצים, עם אמור, אומר לנער, הנה החיצים, ממך והנה, כחנו ובואם, כי שלום לך בין דבר חי אדוני. ואם כה אומר לה אליהם, הנה החיצים ממך, ועלה עלר
כי שילחך אדוני, והדבר אשר דיברנו אני ואתה, הנה אדוני ביני ובינך עד עולם, ויסתר דוד בשדה. ויהי החודש, וישב המלך אל הלחם לאכול, וישב המלך על מושבו כפעם בפעם אל מושב הקיר, ויקום יהונתן וישב אבנר מצד שאול, ויפקד מקום דוד. ולא דיבר שאול מאומה ביום ההוא, כי אמר מקראו בל תטהור כי לא טהור. ויהי ממחרת החודש השני, ויפקד מקום דוד, ויאמר שאול אל יהונתן בנו, מדוע לא בא בן ישי גם תמול גם היום אלה עליכם? ויען יהונתן את שאול, נשאל דוד מעמדי עד בית לחם, ויאמר שלחני נא כי זבח משפחה לנו בעיר, והוא ציווה לי אחי, ואתה אם מצאתי חן בעיניך, אם אל תנא וראה את אחי, על כן לא בא אל שולחן המלך. ויחר אף שאול ביונתן, ויאמר לו בן נאה ואמר דוד, הלא ידעתי כי בוחר אתה לבן ישי לבשתך ולבושת ערוות אמך, כי כל הימים אשר בן ישי חי על האדמה לא תיכון אתה ומלכותך, ואתה שלח וקרא אותו אלי, כי בן מוות הוא. ויען יהונתן את שאול אביו, ויאמר אליו למה יומת מעשה? ויתן שאול את החנית עליו להכותו, וידע יהונתן כי חלאי מאם אבי להמית את דוד. ויקום יהונתן מאם השולחן באחרי, אף ולא אכל ביום החודש השני לחם, כי נצב אל דוד כי החלימו אביו. ויהי בבוקר ויצא יהונתן השדה למועד דוד, ונער קטון עמו. ויאמר לנערו רוץ מצא נא את החיצים אשר אנוכי מורה על נער רץ, והוא ירה החצי להעבירו. ויבוא הנער עד מקום החצי אשר ירה יהונתן, ויקרא יהונתן אחרי הנער, ויאמר עלו החצי ממך ואכליה. ויקרא יהונתן אחרי הנער מרע, חושה אל תעמוד. וילקט נער יהונתן את החיצי, ויבוא אל אדוניו, והנער לא ידע מאומה. אך יהונתן ודוד ידעו את הדבר, ויתן יהונתן את כליו אל הנער אשר לו, ויאמר לו לך הווה העיר. הנער בא ודוד קם מאצל הנגד, ויפול לאפיו ארצה וישתחו 3 פעמים, וישקו איש את רעהו, ויבכו איש את רעהו,
Ad David Igdil, Vayomer Yonatan le David lech le Shalom, Asher Nishbanu Shenu, Anachnu Beshem Adonai, Lemor Adonai, Yeh béni, Uvencha Uven Zar'i, Uven Zar Acha, Adolam, Goalenu Adonai Tzvaot, Shemo Kedosh, Israël Baruch, Ata Adonai Eloheinu melech haolam, Sur kol haolamim nemanata hu Adonai Eloheinu v'nemanim devarecha baruch ata Adonai Hael haneman bechol devarav rachem na al Tzion kibel chayenu ולעלובת נפש תושב במהרה בימינו ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו ואליהו הנביא עבדך ומלכות בימי משיחך כי בשם קודשך נשבעת לו שלא ירבה נרו לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ולעבודה ולנביאים ועל יום השבת הזה אנחנו מודים לך ומברכים אותה יתברך שמך בפי כל חי תמיד עולם ואין ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Si vous voulez bien vous lever. Nous sommes à page 150 dans le Sidour, dans le livre de prière. Miché Bérard, Avotinu Avraham, Yitzchak Yaakov, Uyevaret Kol HaKala Kadosh Hazeh, Im Kol Kehilot HaKodesh, HaKadosh, Baruch Hu, Yishem Scharam, Vasir Mem Kol Machalav, V'yorpel L'chol Gufam, V'yislar L'chol Avonam, V'yishlar Bracha Vatzlacha B'chol Masedem, Im Kol Yisrael Achem, V'nomar Amen. J'aimerais juste attirer votre attention sur un point ici. Nous sommes, je le dis sous le contrôle de notre président, nous sommes en plein travail depuis quelque temps avec mes collègues et amis, Rabbin Yann Boissière et Rabbin Philippe Haddad, pour éditer un nouveau Marzor. Et donc ça nous a amené à réfléchir à nos prières et à les voir en profondeur et de pouvoir harmoniser tout cela et que ce soit plus moderne, on va dire, en quelque sorte. Tout en s'appuyant bien sûr sur le texte traditionnel. Eh bien, il se trouve que dans ce Miché Bérard ici, peut-être avez-vous entendu, si vous avez l'habitude d'entendre en hébreu, que je viens d'enlever une phrase qui est même plus dans le Sidour, parce qu'il y a 1 ou 2 ans, notre amie Sylvie Rosenbaum, vous savez, qui habite à Jérusalem, qui fait partie des Femmes du Mur, qui est l'une des leaders d'une Femme du Mur, a dit « Mais tu peux pas dire ça ?» Je m'étais jamais rendu compte, c'est que dans la version traditionnelle, qui est dans nos Sidourim, il est écrit que Dieu les bénisse, eux, en s'adressant aux hommes, Ushnehem, et leurs femmes, et leurs épouses. Et puis on a lu ça, on a toujours lu comme ça. Voilà, donc on s'adressait à nous, les messieurs, voilà, et que Dieu nous bénisse, ainsi que nos épouses, les nombreuses épouses que nous pouvons avoir les uns les autres. Et donc nous avons retiré naturellement, ici ça n'existe plus, mais dans le Sidour du MGLF ou Copernic il y a encore, et puis dans le prochain Marzor de Gem, eh ben, cette phrase-là sera enlevée aussi. Voilà, c'est pour vous des petits points comme ça, pour vous dire un petit peu comment nous avançons. Page 151. Seigneur, tu es le guérisseur infaillible, tu détiens le remède qui peut soigner toutes les blessures et consoler ceux qui ont le cœur brisé, apporte une pleine guérison à tous les malades, exauce les prières que nous t'adressons en leur faveur, tout particulièrement Liliane et Roger Bellassène. Est-ce qu'il y a des personnes malades dont vous... Car tu es l'Éternel protecteur et miséricordieux qui seul peut sauver ceux qui souffrent. Amen. Père miséricordieux et compassion de tous ceux qui sont en deuil parmi nous, dans ta grande bonté, apporte-leur la consolation que donne le ferme espoir d'être réunis pour la vie éternelle aux êtres chers qu'ils ont perdus. Donne-leur la foi et le courage d'accepter l'épreuve que tu leur envoies, afin qu'ils fassent de ta volonté leur volonté. Amen. Dieu éternel, souvenez, Shabbat dernier, avec quelle angoisse nous disions cette prière-là et quelle espérance. Voilà, donc on l'a dit de façon peut-être un peu plus apaisée ce Shabbat. Dieu éternel, maître de l'univers qui siège dans les hauteurs, abaisse son regard vers les profondeurs des cieux et de la terre. Tu as dans ta main la force et la puissance qui permettent d'élever et d'affermir toutes choses au monde. Bénisse et protège la République française et le peuple français. Amen. Que la France vive heureuse et prospère, qu'elle soit forte et grande par l'union et la concorde, qu'elle jouisse d'une paix durable et conserve son esprit de noblesse parmi les nations. Amen. Seigneur Dieu de nos ancêtres, toi qui as permis l'accomplissement des promesses prophétiques, nous te rendons grâce et nous te bénissons pour la restauration de l'État d'Israël. Que la fraternité et la concorde règnent parmi tous ses habitants établis au Dieu de paix
la paix définitive entre Israël et tous les États voisins. Puissent les dispersés de ton peuple être rassemblés sur ta montagne sainte et bâtir en ton nom le temple messianique qu'on appellera la maison de prière pour toutes les nations. Nous te rendons grâce tout particulièrement d'avoir permis à nos frères, longtemps retenus dans différents pays, de rejoindre la terre de nos ancêtres. Permets à l'État d'Israël de les aider spirituellement et matériellement. Inspire à chacun d'entre nous la générosité et le sens du devoir vis-à-vis de nos frères d'Israël qui défendent le nom et l'honneur de ton peuple. Accueille favorablement nos vœux, que les paroles de nos lèvres et les sentiments de notre cœur trouvent grâce devant toi, Éternel, notre Créateur et notre Libérateur. Amen. Yuhiratson milfanecha. Adonai Eloheinu ve'lahavotenu shetechadesh alenu et hachodesh hazeh letova ve'livracha ותיתן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה, חיים של חילוץ עצמות, חיים שיש בהם יראת שמיים ויראת חטא, חיים שאין בהם בושה וכלימה, חיים של יושע וכבוד, חיים שתאיבנו אהבת תורה ויראת שמיים, חיים שימלאו משאלות ליבנו לטובה, אמן. סלה. מי שעשה ניסים לאהבתנו וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, יקבץ את אחינו מארבע כנפות הארץ. חברים, כל וחברות, כל ישראל ונאמר אמן. ראש חודש אייר יהיה ביום שני הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. Le début du nouveau mois de Iyar aura lieu demain soir et lundi, que le Saint béni soit-il le renouvelle en notre faveur et en faveur de tout son peuple Israël, pour la vie, la paix, la joie, l'allégresse, la félicité et la consolation. Yechadesheu Akadosh Baruch Hu, Aleinu ve'al kol amo, Bet Israël lechayim ulshalom. Amen, Amen, le sasson ou le simcha. Amen, Amen, Yeshua, Unechama. Amen, Amen, Venomar, Amen, Venomar, Amen, Odo, Aretz Veshamayim, Ayarem Ken. Chasidam Livnei Israel Amekeru. Alléluia, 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 Alléluia. Il gardon natati lachem, torati atazuvu. Shalom, Ashirenu Adonai, Elecha v'nashuva, Hadesh Yameinu kekedem. À la page 158. Alléluia le Shabbat, la Donako, la tête de la Yotzer, Bereshit, Shelo Asanu Goyaratzot, Elo Samanu Kumishpefot Adama, Shelo Samchem Kikaem, Anachnu Koreim, Umishtachachim, הארץ ומשה וקרוב והשמיים מעלו שכינת עוזו וגבנומים ואלוהינו אין עוד אחר אמת מלכנו אפס זולתו ובתורתו וידעת יום אשר לבביך כי אדוני הוא אלוהים
בשמיים ממעל ולארץ מתחתנו, ונאמר ויענו אל מלך על כל הארץ. היום ההוא ידייך Dieu, notre Père céleste, toi qui disposes de la vie et de la mort, toi qui te révèles à nous comme le Dieu d'amour et de miséricorde, donne aux âmes de tes serviteurs la lumière et la paix, et dans cette vie terrestre le vrai réconfort aux malheureux que l'épreuve a frappés, auxquels nous adressons le vœu traditionnel à Makom, Yenachem, Etrem, Betor, Shoav, Avet, Sion, Yerushalayim. En filiale soumission à ta volonté, et dans l'attente confiante de la vie à venir, nous rappelons devant toi la mémoire des êtres chers qui nous ont quittés, tout particulièrement la mémoire d'Alexandra Léris, Maurice Cohen, Lucien Mimouni, Denise Teboul, Laurent Bouvet, le rabbin Daniel Fari, Colette Kessler, Roger Ménaroche. Et nous glorifions par la prière du Kaddish ton saint nom. Yid Gadal, Vikadash, Shomer Rabba. Ve'alma, Divra, Chiroute, Ve'amir Malchoute, Ve'atzma, pour Kane, Vikarev, Meshiche, Ve'chayechon, Ve'omechon, Fredechol, Bet Israël, Magala, Vizman, Kari, Ve'imrou. Amen. Shomer Rabba, Barach, Ve'alam, Ve'aluer, Ve'agai, Barach, Vishtabar, Vitpa'a, Vitromam, Vitnase, Vitadar, Vitale, Vitalal, Shme, Dekutsha, Berik. Le Elam, Mikol, Bichata, Veshirata, Touche, Bechata, Vnechemata, Damiran, Ve'alma, Ve'imrou. Amen. Yuesh, la Marabamin, Shmaya, Vechayim, Ale, Nouvelle-Kol Israël, Ve'imrou. Amen. Ose, Shalom, Nimromav. Ou Yase, Shalom, Nouvelle-Kol Israël, Ve'imrou. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Nous allons chanter le En Keloinu à la page 164. Encore un grand bienvenue à celles et ceux d'entre vous qui venaient de Surmelin. Un plaisir qu'on est réunis ensemble. Et puis là, ce matin, c'était quand même assez indispensable pour les uns et les autres, parce qu'en plein milieu des vacances de printemps, je pense que si on avait été séparés, on n'aurait pas eu minyan chacun dans notre coin. Vous voyez, l'union fait la force. Voilà, on est ensemble, on a un beau minyan et une belle communauté. Nous dirons le Kiddush et le Motzi à côté, n'est-ce pas, Evelyne, après le En Keloinu, avec une petite souda probablement. Probablement pas à la hauteur de celle qui était offerte la semaine dernière par nos amis de Surmelin, c'est venu jusqu'à mes oreilles. Il paraît que c'était des petits plats dans les grands, c'était une merveille, mais on essaye, on fait au mieux. Voilà. Page 164. En Keloinu, en Kadonenu, en Kemalkenu, en Kemoshienu, Mikeloenu, Mikadonenu, Mikemalkenu, Mikemoshienu, Noden Eloheinu, Noden Malkeinu, Noden Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Nu Baruch Moshienu, Atau Eloheinu, Atau Adonenu, Atau Moshienu. Shabbat Shalom. Alors le Kiddush va être dit à vos places. N'est-ce pas? C'est ça, Evelyne, ou on vient vers vous? Ah, on vient, parce que je voyais arriver avec le plateau. Donc on va dans la pièce à côté. Shabbat Shalom.